Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, tshwj xeeb tshaj plaws mas yog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Los Tsuas thiab nyob rau cov teb chaws Asia no uas nyiam noj cov fawm dub no na. Mas hnub no kuv kuj tau mus tshawb fawb los kuj tau mus hnov ib tug kwv tij nws tau mus ua zog los ua dag ua zog nyob rau ntawm cov tuam txhab phlib los yog tsim cov fawm dub no los. Nws kuj tias cov fawm dub no mas lawv tsim los mas qias neeg heev no na, qias neeg heev. Uas leej twg tau pom nws qhov clip video thiab tau hnov nws sob video ntawd lawm no ces kom tsis txhob noj thiab no na. Vim rau qhov tias lawv phlib los lawv tsim los ces qias neeg heev, qee npam ces lawv kuj rau taw rau ntxuav tes rau, qee npam ces lawv kuj uas mus khaws cov los los av hauv cov los ziab xwb. Cov tau pom nws daim clip video lawm no ces kom txhob noj noj lawm thiab, leej twg tseg tau los txhob noj noj lawm thiab, vim rau tias lawv tsim los lawv phlib los ces tsis xab aj los yog tsis huv no na. Muaj tseeb muaj tiag li cas los kuv coj peb mus mloog rau ntawm tus kwv tij no sob lus seb nej cov saib thaum nej saib tas thiab nej pom tas nej ho xav li cas, nej ho xav tias ub, nqhis dhau lawm noj tsis ua cas, noj yeej tsis tuag no los kuv noj mus ho nej xav tias ub, yog no yuav tau tseg tsis noj thiab no no los kuj nyob ntawm nej na. Cov coob leej nyob rau qab ntuj khwb no ces tej zaum nyias yuav muaj nyias lub idea, nyias muaj nyias txoj kev xav. Cia kuv mus tso rau peb saib peb pom peb mloog tas, tom qab ntawd peb mam rov qab los sib tham txuas ntxiv mus. Qhia rau nej cov noj fawm dub, kom nej txhob noj fawm dub lawm, fawm dub ces peb ua tsis huv. Sim saib mas, tas neeg npaum no xwb ne. Tej thaum yeej ntxuav tes no los tau, ntxuav tes no rau hauv los muaj. Tej thaum dim zis dhau ces tso zis rau hauv los muaj. Mus no rau saud, ces los nram no lawm xwb. Nej tsis txhob noj fawm dub lawm, fawm dub tsis huv. Zoo li no xwb tsis huv. Nej noj heev dhau lawm peb ceeb laj ua dhau lawm, txhob noj hab. Ne, pab no ces ua li no xwb mog, khaws tej lo lo av no xwb mog, nej noj dab tsi? Txhob noj, peb ceeb laj ua nej noj yog. Zoo nraug kawg thiab. Ib tsev ib tsev xwb, nej mas noj tiag. Nej txhob noj tsis huv. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, raws li sob lus kuv muab tso rau nej pom los qhov video kuv muab tso rau nej pom ntawd no ces kuj yog tuaj ntawm ib tug kwv tij Hmoob na, kuv tsis paub tias nws mus ua dag ua zog los yog nws mus nrog cov npaum li xab cov tuam txhab uas tsim cov xeeb fawm los yog tias cov xeeb fawm dub dub no na. Tej zaum mas yuav nyob rau Suav teb, tsis yog li ntawd ces tej zaum yuav nyob rau Kaus Lim na, tab kuv ntseeg rau tej zaum nyob rau Suav teb vim rau tias cov xeeb xes xuas, cov xeeb fawm xes xuas no mas nws tuaj rau Suav teb tuaj ntau dua na, ces kuv ntseeg tau tej zaum lawv yuav mus ua zog rau nyob rau ntawm cov tuam txhab uas lawv phlib los lawv tsim cov xeeb fawm no na. Mas yeej pom nyob rau lub neej tiag nyob ntawm peb Hmoob lub neej nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no, mus rau sab Nyab Laj, mus rau sab Thaib ntawd kuj ib nrab kuj mus rau sab, nyob rau sab ntuj Amelikas sab tid thiab. Nej kuj nyiam noj cov xes xuas, cov xeeb fawm dub no, yog tias ub tsis tau noj lawm ib ob hnub los ib yam thij twg mas lub siab quaj dhi thiab no na, lub siab quaj dhi tias cas nqhis xes xuas ua luaj li lauj, ces yuav nqhis ko taw qaib hau rau cov lus xeeb ho dom mus rau tej niag zaub pham npoob, mus rau tej ko taw qaib no na, ces ua rau yus kuj xav noj tas li thiab no. Tab sis qhov tseeb qhov meej yus kuj tsis paub hais tias lawv phlib los li cas, lawv tsim los li cas, puas huv zoo li cas na. Mas qhov no kuv twb pom pom nyob rau qhau nyob rau Facebook thiab YouTube los ua ntu zus tias muaj cov fawm nyob rau qhov twg yom. Xyoo tas los ntawd peb kuj pom pom tias lawv mus phlib ces lawv xuas ko taw tsuj los yog dab tsi li ntawd thiab ces tsis huv ces kuj muaj neeg coom tis ntau kawg nkaus li thiab. Ho nyob rau lub tuam txhab uas phlib cov no ces raws li tus kwv tij hais hauv no ces lawv tsim los ces cov fawm no yeej tsis huv tsis xab aj no yog tsoom phooj ywg sawv daws na. Mas yog li ntawd raws li qhov peb pom ntawm no ces kuj yog tab tom lub sij hawm uas lawv tab tom mus phlib na, lawv mus phlib cov xeeb fawm dub no coj los rau neeg noj ces tus kwv tij no ces kuj mus nthos hauv av los thiab xwb no, nthos av coj los ziab thiab xwb no mas ub tsoom phooj ywg sawv daws no yog ib qho uas rhiab siab kawg na, noj lawm ces ub zoo li peb hais tsis huv siab li lawm ntag, tsis huv siab. Thaum noj mas zoo qab kawg tab sis yog thaum yus pom lawv phlib kiag li no lawm ces ua rau yus rov qab noj tsis qab lawm na, noj tsis qab lawm zoo li uas rhiab rhiab siab thiab zoo li tsis huv rau yus lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Mas yeej pom tias tsis yog xob phob cov xeeb fawm no xwb, feem ntau tshaj plaws ces cov a has thaj les na, cov a has thaj les los yog cov khoom nyob tuaj ntawm thaj les tuaj xws li pas mws pob los yog mus rau cov uas nim no qwj pob los yog mus rau cov roob ris pob los tej yam lawv muab cov tshuaj uas lawv hais tias yuav tshuaj rau neeg kom txhob lwj rau na, lawv muab cov ntawd rau ntau heev rau na, ko taw qaib los kuj tib yam. Lub xib ho doom nyob rau hauv tub yees tub xe mus lawm tsheej hli no na, cov ntawd yog cov muaj xwb phab nyaj ntau na, yog koj coj los tso nraum zoov no pab mam li ib ob nas this thiab ces thaum nws pw me ntsis ces phab nyaj yuav nkag rau hauv na. Ces qhab tos kas phab lim nyob rau ntawm cov uas khoom thab les no ces piv txwv zoo li cov uas fawm no ces yog muaj tseeb li yam tus kwv tij hais hauv no mas yav tas los peb noj noj ces peb tsuas noj lawv cov kauv tes thiab noj lawv cov kauv taw xwb. Xyov lub no xyov lawv tov dab tsi rau tsis paub li na, lub ka tham no na. Lawv yuav tov khe mis, lawv yuav tov tshauv, tov quav qaib quav npua rau los yeej tsis muaj leej twg paub li na. Sab saum no yog cov taub uas lawv lim cov peeb los. Ces ntawm no ces yog qhov lawv muab cov uas peeb ntawd xim tau cov xeb dub dub no tawm los lawm no na, tawm los lawm ces mam coj mus muab txiav li no, txiav li no tas ces mam coj mus ziab li no ces thaum tau ces mam coj tuaj muag tom tab laj ces peb mam mus yuav los noj. Ces peb xav ntsia qab kawg thiab lawv ua xab kawg no tab sis thaum peb pom lawv ua no tas lawm ces yav tas los noj xes xuas npaum cas xav ntuas tawm los kuj muaj na. Tsoom phooj ywg sawv daws mas nyob rau ntawm nyuj no peb cov neeg tsis nyob rau sab ntuj Amelikas sab tid nyob rau sab teb chaws Thaib no mob mab heev npaum lawm, nyob nyob mob mob tuag tes tuag taw tej yam ntawd ces vim peb noj tej khoom thab les, noj khoom doo, noj khoom kas npuj no ntau dhau lawm na, muaj xam khe mis nyob rau hauv ntau heev. Feem ntau tshaj plaws mas cov tshuaj lawv ua rau rau neeg kom neeg txhob lwj na. Cov tshuaj ntawd nyob rau cov uas ko taw qaib lub mus rau tias cws lub mus rau tias pas mawm lub mus rau tej yam khoom uas lawv yuav cia ua ntev yuav lwj na ces lawv muab cov tshuaj rau rau kom txhob lwj txhob pwj los yog txhob yaj txhob tsw phem no na. Ces thaum peb nyiam noj cov no ces peb mus yuav los los lawv rau tshuaj ntau ntau rau lawm peb muab ntxuav zom puav xwb ces yeej ntxuav tsis tas ne yom. Ces noj ib zaug ob zaug peb zaug ces ib qho xab xoom ib qho ib qho xab xoom ib qho ces thaum nws noj tau ntau ntawd lawm ces yuav ua rau yus mob, yus mob tuag tes tuag taw mob mab heev npaum, los tias mob tsev me nyuam lauj los mob uas taub num npaum tej ntawd tuaj na poj niam na. Mas yeej pom tau tias yog tseg tau mas txhob noj na tsoom phooj ywg sawv daws, tab sis mas ntshe kuv ntseeg tau tias lwm xab phoj nyob rau sab teb chaws Nplog no ntshe yuav tseg tsis tau na txoj kev noj xes xuas no. Yuav noj ua ntu zus na, tsis hais tias lawv hais tias hauv muaj ib tug phab nyaj uas noj tas yuav kis, yuav mob loj no los ntshe yuav ua noj li na. Nyob rau sab teb chaws Nplog no kuv pom tias cov neeg nyiam noj xes xuas heev na, nyiam noj xes xuas heev. Mus yuav xes xuas los ces yuav tsum yuav txhua tsav txhua yam coj los do hauv zoo li qhov nej pom ntawm no ntag. Mas tsoom phooj ywg sawv daws na, muab tham li no rau peb, muab tham li no rau peb ua kev kawm kev ras kev paub txog tias cov xeeb fawm dub los cov xeeb dub dub uas peb noj noj rau xes xuas no ces lawv phab lij los li ntawd, phab lij los yam tias muaj qee qhov yeej tsis huv siab thiab yeej tsis haum siab kiag li no na. Ces tsis xab phob li ntawd xwb, tseem muaj ntau ntau yam a has na nyob rau qhov ntuj khwb no ces nyob rau nyuj no ces cov a has los cov zaub mov noj ntawm peb no ces feem ntau ces lawv rau tshuaj rau chiv rau ub rau no ces ua rau yus noj tas ces yus muaj mob muaj nkeeg ntau dua na. Mas peb muab xom thiaj rau cov yav laus thaum lawv kheev heev thiab lawv hnub nyoog uas ntev tshaj peb lawm ntau tsav ntau xyoo, peb ces qee leej ces twb nyob tsis tau 40 xyoo, qee leej twb tsis txog 50 xyoo twb rov qab pa tawg lag tag lawm no na. Mas muab tham li no, leej twg yuav noj los kuj tau uas no saib zoo zoo mam noj thiab na. Tias ub yog zoo no cia txiav txim siab tsis noj los kuj tsis ua cas, ho leej twg xav muaj kwv muaj tij nyiam noj heev los pab share daim clip video mus rau thiab kom lawv paub ceev faj tias ub noj ntau muaj kev phom sij li cas, noj ntau muaj phab nyaj li cas, noj ntau no lawv phab lij los li cas lawm puv xoo qhuas noj ntau no na. Muab tham luv luv no xwb tsoom phooj ywg sawv daws na. Vam thiab cia siab qhov clip no kuj yog ib qho npuv hiam rau nej thiab, ib qho npuv hiam lab qhaj rau nej thiab khaws coj mus xwb xam los coj mus ua kev ras kev paub rau yus tus kheej hais tias ub qhov twg khuam noj qhov twg tsis khuam noj phwm kom yus lub hnub nyoog kom nyob ntev me ntsis na. Mas nyuj no peb noj khe mis dhau lawm ces li kuv hais ntawd hnub nyoog tsis tshua ntev lawm, yuav tau poob kas yus tus kheej me ntsis thiab kom yus nyob ntev tshaj li qhov yus nyob tau nyob hauv ntiaj teb no mus. Tham li no peb mam sib ntsib dua.